Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal in kɔn iliŋ ka ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ŋot kän kɔn wä rɛy ruac mɛ, dee yɛ thiec ɛn ɣöö dee yɛn subscribe kiɛ dee yɛn ruacni ti̱ti̱ dee yɛn ka nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat inɛnɛ ca tha̱a̱ŋ ci kumɛ South Sudan nath tin te kä kɛm ni luäŋ kɛ mi̱i̱thni kiɛ ci kɛn kɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn kɛ moc kɛ kuän. Duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn ɛ jɛn da̱a̱n banɛ kulɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn ɛ lat kɛ jɛ gua̱a̱th dol kä mi ca dol kɛ kui̱ refugee. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th mɛ gua̱a̱th mi te na dol kä thi̱n, di yɛn nɛn ti cat ti South Sudan ti thi̱n UNHCR kɛ Sudan kɛnɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn in kɔn tin te ɛn gua̱a̱th dol kɔn ɛmɔ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ lat inɛnɛ. Ɛ jɛn ci kɛn nath in kɔn tin cuc tin te rɛy kɛmni ci kɛn kɛ luäŋ kɛ mi̱i̱thni kiɛ thilɛ kuän mi ro̱ŋ mi käm kɛnɛ kɛ. Kɛ nath tin luakä nath tin cuc kä kɛm thilɛ kuän mi ŋun kɛnɛ kiɛ thilɛ kuän mi ca ŋun kiɛ luak tin kɔn in thop kɛ kuän kɛ kui̱ nath tin cuc thilɛ mi ci kɛn ŋun kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ lat ɛ kumɛ South Sudan. Albino Attack Akol cɛ ruac kɛ cäŋ mi lat kɛ ruac refugee thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n in dee kɛ luäk kɛ jɛ kiɛ cuɔ̱c in cuc kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɛ ka̱m raar kɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn ca kɛ luäŋ kɛ luäk kɛ jɛ ɛ ɣöö kɛn luaak kiɛ nath tëë kɔn tëë la luäk kɛ thop kä luakä refugee kiɛ luakä nath in kɔn ti kä kɛm kiɛ nath in kɔn cuc ca lat ɣöö thilɛ mi ci kɛn ŋun kiɛ thilɛ mi ci kɛn thop kä nath in kɔn cuc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä kɛmni. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan cɛ mɛ tɔɔt ɛn jekɛ cɛ jɛ thop kä nath tin ci rɔ̱diɛn bar kɛ riɛk in di̱i̱t ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan duŋdɛ ɣöö ɛn kuän cɛ rɔ̱ŋ. Kä ci South Sudan bä cɛ jɛ ɣɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ nath in kɔn in jiɛn rɛy wec kä North Sudan kiɛ kä Sudan ɛn ɣöö bɛ kɛ jakä jaak bi rɛy wec kä Sudan, kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kiɛ tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö luäk kɛn kɛ ca lat ɣöö ci kɛn luaŋdiɛn kɛɛliw ci kɛn thop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ duŋdɛ ɣöö ci luäk cɛ pɛr kiɛ cɛ rɔ̱ŋ mi nyoth ɣöö cuc naath kä naath in kɔn in jiɛn kiɛ naath in kɔn te rɛy tin jiɛn rɛy ri kä mi naan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan kɛ ta̱a̱diɛn rɛy kɛm kɛ ku South Sudan ku luäk ku jɛ la thiec kä organization diaal kiɛ muktab tin kɔn tin ca yath piny kɛ ɣöö bikɛ naath tin cuc kiɛ vulnerable people bi kɛn kɛ luäk kɛ ta̱a̱ cuc kä mi naan tekɛ kɛ. Ko kɛn ɛn mɛn cuc naath rɛy kɛmni ɛ kuän kɛnɛ wal tin kɔn dee math kɛ kui̱ jua̱thni ko mi ci naath mi ci kɛ mat gua̱a̱th kɛl lo̱ ŋuan naath la tëë kɛ jua̱th ti ŋuan tuɔɔk kɛ yiëëndan yiëë kɛ naath kiɛ kuanɛ kɔn cam kɛ kiɛ matdan mat kɛ ŋuani kiɛ nyuakdan nyuak kɛ ŋuani la tëë kɛ rik ti ŋuani la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Cɛ lat ɣöö nɔmɔ ɛ kɛl mi cuc naath kɛ jɛn tämɛ kä kɛmni kä naath in kɔn jiɛn rɛy wec kä Sudan kɛ ko̱r ɛn ci tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ jɛn lɛr dan dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n go̱rɛ bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn bi lɛr ran bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Bia tekɛ mal.